istilâsı NATOnı uyandırdı ve alyansqa ekinci nefes kibi oldı. İttifaqdaşlar umumiy imayesi içün ğayretni birleştirmek ve mudafaağa masraflarnı arttırmağa kerek olğanını añladı. Bunı Kiyevde Ukraina-NATO komissiyası toplaşuvınıñ açılışında prezident Petro Poroşenko bildirdi. Aynı zamanda, devlet başınıñ aytqanı kibi, Ukraina içün Alyans integratsiyası pek emiyetlidir. Amma yaqın vaqıtta azalıq arizasını Kiyev bermeycek. Başta islâatlarnıñ kerçek programması meydanğa ketirilmeli. NATO temsilcileriniñ ziyaretini Poroşenko timsaliy dep adladı. Çünki Ukraina Alyans şeriklerini NATOğa qoşuluvnı tış siyasetiniñ esas faktorı kibi belgilegen memleket olaraq qarşılay ve cenkke baqmadan şu yolda Ukrainanıñ sarsılmazlığını qayd etti. Vidnıni naş prioritet, integratsiya. Endiden Şimaliy Atlantik añlaşmanıñ teşkilâtında azalıqnı elde etmek maqsadınen Yevroatlantik havfsızlıq alanına qoşulmalımız. Bunıñ NATO ve 29 aza memleketiniñ qararı olğanı pek müim. NATO tışında dünyanıñ iç bir memleketinde veto aqqı yoq. Bizde mudafaa ve havfsızlıq saamıznıñ islâtlar programması bar. Onı NATO şeriklerimiz işlep çıqarmağa yardım etti ve biz azalıq qaidelerine bütünley riayet etecekmiz. We really value Biz soñki yılları Ukrainanıñ Alyansqa qoşqan issesine yüksek qıymet kesemiz. Ukraina NATOnıñ bütün eyyet ve ameliyatlarında, şu sırada Afganistan ve Kosovoda, iştirak etken yekâne şerigidir. Ukrainağa NATO birdemligini ve memleketimizniñ mustaqillik ve topraq bütünligine desteginimizni köstermek niyetindemiz. Rusiye Ukrainağa qarşı öz tecavuz areketlerine devam ete, amma NATO ve Alyans ittifaqdaşları Ukraina tarafındadır.